ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twalint wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Am ass ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ deg yiɣil n Bukyasa. Am ass ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ deg yiɣil n Bukyasa. Cfiɣ f ass amezwaru, asmi d-ffɣeɣ tamurt-iw, iẓri-w ameɣbun yettru, sliɣ i ccetwa lbedn-iw. D dqiqa f ibedd useggas, ttmektayeɣ kul ass lɛam n 71. Ay ul-iw ur qeṭṭeɛ layas, cerhen fak ttḥwas, am ass ad nuɣal ar din. D dqiqa f ibedd useggas, ttmektayeɣ kul ass lɛam n 71. Ay ul-iw ur qeṭṭeɛ layas, cerhen fak ttḥwas, am ass ad nuɣal ar din. Ay itbir-inna cebḥen, ttxil-k ini-d aql-i da. Siweḍ-iyi merra sslam, wagi d lxiq n lɣerba. Ur sen-neqqar amek nella, ma ulac ad n-terkeb tawla, ad ɣlin akk d imuḍan. Ini-as mi ẓriɣ yeḥla, aṭas nqeṣṣer leɛca, fell-as udem d acebḥan. Ur sen-neqqar amek nella, ma ulac ad n-terkeb tawla, ad ɣlin akk d imuḍan. Ini-as mi ẓriɣ yeḥla, aṭas nqeṣṣer leɛca, fell-as udem d acebḥan. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twalint wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Am ass ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ, deg yiɣil n Bukyasa. Ur ttemyagaren ara. Akka, kra n win ttemlileɣ nekki, anda t-id-ttemlileɣ? Dans des galas, di tmeɣriwin, di les festivals, di leḥwayeǧ icban tigi i nettemlili. Lukan mačči seg ur nettemlili ara. Kul yiwen d ccɣel-is. Surtout tura imi la modernité, lɣaci, amur ameqqran leḥḥun s ṭumubilat. Dɣa ma tleḥḥuḍ s ṭumubil ur teẓẓareḍ ara aḥbib-ik. Ma tmugreḍ-t deg ubrid, ad s-tewhiḍ, ad k-d-iwhi dayen. Acki asmi nleḥḥu f uḍar nettemlili. Tura, ma xḍant temsal am tigi, yuɛer i wakken ad mlilen ifennanen. Imi ifennanen ilaq ad mlilen, diɣ mačči kan di teswiɛin yecban tigi. Ilaq tadukli ad teqqim. Tura ma tessurfeḍ-iyi ad d-fkeɣ akkagi cwiṭ akk umeslay ɣef tdukli, yiwen wass njerreb-itt waḥed n rebɛa n ssaɛa tdukli. Tefka-d un grand résultat. Tefka-yaɣ-d yeɛni lberhan, isbeggen-d. Asmi i d uɣaleɣ cwiṭ ar deffir, asmi yestaqel, istiqlal ɣer dagi, parce que istiqlal nekk sɛiɣ 7 iseggasen, donc akkin-a meẓẓiyeɣ. Yernu imir, yeɛni, mačči aṭas i tella ccna n teqbaylit. Istiqlal ɣer dagi, agad imi d-necfa. Mass Sliman Ɛazam, Crif Xeddam, Ṭaleb Rabaḥ, Ccix Lḥesnawi, Zerruq Ɛellawa, Yusef Abǧawi, aṭas yeɛni i yellan akkagi nniḍen, titu. Xẓer tura wigi d-uddreɣ akkagi, mi ara cennun ma yella wi yettcabin ɣer wayeḍ. Ha? Dagi ulac wi tcaf, dagi din ad teẓreḍ belli une preuve belli tella la création. Nulfa-d. Malgré tgerrez, igerrez ccna n teqbaylit, la fin des années 60 yeḥnunef cwiya. Tekker-d une autre génération qui demande autre chose, i d-yessuturen ayen nniḍen. Ccwi, llan wid i d-yerran tiɣri, xelqet la chanson moderne, tnufa-d la chanson moderne, wwin-d ajdid, ama di lmusiqa, ama deg umeslay. Baxẓer tura, ad d-hedreɣ ɣef disque a Baba Inuba, parce que Baba Inuba d netta i yellin akk tiwwura, d netta i iquqren la chanson étrangère dagini, non seulement nquqer-itt, netbeɛ-itt ar tmurt-nsen, ncennu-yasen dinna. Wamma tekcem-d ccerqit, tekcem-d tɣerbit ar tmurt-nneɣ nekkni. Xẓer tura, ldisk-nni a Baba Inuba, acḥal i s-zzin. Widak ssneɣ nekkini, Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi, netta i ixedmen tinna, i uzger d-iǧǧan lemtel, Meẓyan Racid, Allah yedker belxir, netta i ixedmen tinna, Ssendu, Ben Muḥemmed, Muḥend U Yeḥya. Donc, ɛni mačči d menwala, d imedyazen imeqqranen i yedduklen, xedmen lḥaǧa. U lḥaǧa-nni, din mi nna neddukel, yeɛni cwiṭ, kan 4 ssaɛa kan. Ayen akken tadukli-nni tefka-d lɣella-s. Après dayen, truḥ tura, aucun groupe, kul yiwen anna. Acu yezmer ad t-ixdem weḥd-s? Parce que le travail collectif, mi d-nna tura, ma nemlal tura dagi, ad nbaddel leɛqel, mbeɛd nsi ruḥen, ruḥen. Ilaq ufan Rebbi lɛeqc ad heddren, acu zemren ad xedmen lwaḥid. Acu zemren ad xedmen lwaḥid. Ass-agi tura nekk ma rreɣ ddehn-iw ar ccna n teqbaylit. Des fois ssiliɣ nesɛa. Après qqareɣ waqila ɣelṭeɣ ur nesɛi ara. Ma nniɣ-d ur nesɛi ara, ad tafeḍ iman-iw ɣelṭeɣ. Acuɣer? Ayen akken nesɛa yefreq. Nesɛa des jeunes i yesɛan des belles voix, d leɛǧeb. Mi d ayen i yesɛa. Ma tufiḍ yiwen ixeddem, un bon parolier, d ayen kan i yesɛa. Ur sdakal ara, yiwen yesɛa la voix, wa yesɛa imeslayen lɛali, wa yesɛa lmusiqa lɛali, pour créer un groupe, travail collectif, parce que ma yella acḥal medden, inaẓuren, kul yiwen deg wacu i yeẓwer. Ur zemren ad ɛedlen akk medden. Yella yiwen iẓwer da, wa ad iẓwer da, donc ad sdaklen leqwat-nsen, u bla ccek ad tgerrez. Ma neqqim kul yiwen icennu weḥd-s, bah. Aql-i nekk tura, nekk lxedma-inu di lfen, am tilḥin n uɛarus. I zik, ur ttɣawaleɣ ara. D'abord, ur ɛellqeɣ ara taxbizt-iw ɣer wayagi. Tis snat, akkagi giɣ. Ddunit-iw kamel, aql-i tura ɛeddaɣ 60 sna leɛmer-iw, sɛiɣ 60 tuɣac. Donc, yeɛni, ur xdimeɣ ara, neɣ ahat ɛeddant kra snat neɣ tlata. Ur xdimeɣ ara aṭas. Le dernier album, dɣa l'avant-dernier album, yeffeɣ donc en 2007. Le dernier album, il yeffeɣ en 2012. Donc, 5 iseggasen, yeɛni, gar yiwen d wayeḍ. U aql-i sewjadeɣ, bien sûr. Bon, ṭṭfeɣ-d 12 tuɣac i teqdimin-inu, i yellan ttusǧilent, ur nesɛi ara ttseǧǧil-nsent, ur qeɛdent ara. Aql-i rriɣ-tent-id, yeɛni, aql-aɣ nxeddem-itent, mazal ur wjident ara. En même temps, sɛiɣ ajdid, ur zmireɣ ad d-iniɣ 2016 neɣ 2017, Allahu aɛlem, yuɛer bac ad d-fkeɣ rendez-vous, parce que acḥal iberdan i kellxeɣ ɣef lɣaci. Ad s-iniɣ ad xedmeɣ akk, mbeɛd yettak-d Rebbi ayen i ɣ-iɣelben, nettdeggir ɣer zdat. Mi yewjed, asmi ara yewjed, ass-nni d ass-is. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twali wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Am ass-a ncallah ad n-awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yes-sen sɛeddiɣ ssehra. Ad d-mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ, deg iɣil n Buhyasa. Am ass-a ncallah ad n-awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yes-sen sɛeddiɣ ssehra. Ad d-mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ, deg iɣil n Buhyasa. Cfiɣ f ass-n amezwaru, s d-ffɣeɣ tamurt-iw, iẓri-w ameɣbun yettru, sliɣ i ccetwa lbedn-iw. D dqiqa f ibeddel useggas, ttmektayeɣ kul ass n lɛam n 71. Ay ul-iw ur qeṭṭeɛ layas, ncallah anef-ak ttḥwas, yemma-s ad nuɣal ar din.